Action Radio. Pagdayon Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Life is what we make it. Ari ako subo sa imo atubang. Madama ako sang palamang kutamin sa imo. Nga tubtub sa mo. Wala mo ginasabat. Wala sang kaatagan. Abi ko! Ikaw ang matanaganan ko sa tiun nga ako nagaisahanon. Nga sa tiun nga ako nagakatumba. Ikaw ang mapabangon sa akon. Nga sa tiun nga ako ginanapag sang akon pariho. Ikaw ang mangapin sa akon. Pero wala ka! Ipabayaan mo ako! Ginatilawan mo bala ako? Kung do'ing kutob ang akon kabakod? Ang akon kaisog? Agad nga atubangon ang mga pagtilaw nga ini sa kabuhi ko? Kung ginatilawan mo ako, sige! Deal! Hindi ako magpalingkang sa imo. Hindi ako mag-atras sa panghangkat mo! Atubangon ko sa may kaisog, kagkabakod ang tanan nga pagtilaw nga ihatag mo sa akon! Atubangon ko! Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit ba ang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay Palamang ko tanan sang isa katinuga nga puno sang paghinikip, pagkasubo, kag mga pagdilaw sa iya kabuhi. Malampuwasan ay hanya ini. Sino siya? Ano ang iya manging kabuhi? Isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing nga kasaysayan ang amon ipabati sa inyo. Diri sa amon matahong nga palatuntunan. This is my life. Sa iya kasaysayan. Maria Mestiza. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, BYEZ. Sa Bacolod, Action Radio. How a breaking heart can make me start to say, what good is my life?
how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my life. This is my life. Karon, sa kasagpon sa nga matahom kag magkatalandog kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Siya kasaysayan, Maria Mestiza. This is me. This is my life, and I don't give a damn for lost emotions. I've such a lot of love I've got to give. Let me live. Let me live. Mulong, nanganimara ka sa mangtay nga nang ina natin sa murngi? Ha? Ay ka? Hindi ba lang nga manaas siya sa kay Sir Pancho? Ay oo. Kag si Askal, niwang. Si Sir Pancho, lumo jutay kay Askal. Kag medyo chabi jutay ang lawas. Ore, kag ang bangkay nga nangina ka, taas nga daw manis. Nasunog mo. Kundi nagnifes. Nakita ni Madam ang bangkay. Tani duda siya eh. Nga hindi iya bala ang nasunog. Moeng. Wala pa na nakita ni Madam ang bangkay sa murgi. Wala siya nagtanaw. Ginakonsensya, Goro. Ano? Wala nakita ni Madam? Wala nga ni. Ano ko to? Ini siya mang sulod sa murgi. Kag paano niya manon-aran kay sinado man ang lungon? Ini makita ang patay sa ulod. Yan ba nila ni Madam? Retrato lang di San Panso ang kinunang si babaw ng lungon. Ami mo bulldog? Nakalain man na pangkupnok ko. Ha? Ay ga ano na ang ihaw? Nga ang pangkay ng inaaya subong, hindi si Sir Pancho, kundi si Askal. Ano? Unok. Hindi si Sir Pancho ang inaaya, kundi si Askal. Ugi. O hindi. Kula mo sila. Buhi si Sir Pancho. Pero sa din siya. May mo man nga ni Askal ang nagnalasang lalakyan. Kaginuingit niya si Sir Pancho. Amoy na nga isa lang nakita nga bangkay sa sulod sang salakyan nga nasunog. Malain hindi. Kung buhi si Sir Pancho, delikado ta sini. Base kung manugid siya sa kapulisan, sa ginimo ni Madam sa iya, ay abaw tapos gid kita. Ano mayo iman? At sugiran ta si Madam eh. Hindi mo ay. Bao, pwede ka mag-analyze ba? Daw suko kay, bili ba? Una niya. Pero, ano plano mo? Adlaw na gali. Kanami sang tulog ko. Sa mga adlaw, amo ang uli nga adlaw ni Pancho nga ihaya sa punerarya sa Bacolod. Was, dalon siya sa mansion, kag ihaya sa chapel dali sa mansion. Ay, kaya ba na nga, wala pa magulang ni Pancho. Ginpahibalo ko na siya sa natabo sa iyang manghod. Hindi siya magsiding nga. Wala siya sanggana sa pagkapatay sa manghod niya. Well, much better kung hindi ka magkadto. Wala sa question.
Nagainit ang ulo ko sa magulang ni Pancho. Maldita! Pero may adlaw kagit sa akon. Kamu ang isundo kay Pancho. Agud sa sina, wala na sang problema. Ay, aniga. Anto kador ko. Arang brown yung envelope. Amo siguro ang ipapangita ko kay D-Time. Ang resulta sang DNA test ni Pancho kay Maria. Ano ay ang resulta? Aniga. Ari, habang akong envelope. Ari ang resulta sang paternity test ni Pancho kay Maria. Basahon ko. Paternity test accuracy range is 99.9%. Hindi. Hindi! Anak ni Pancho si Maria? Bata ni Pancho si Maria? Kung amo, nagbata si Marina? Animal? Animal ka, idok? Gintraiduran mo ako nga animal ka? Gintago mo sa akon nga nagbata si Marina? O animal ka? No! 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 Ay, mo Diyos ko, ay ano to? Si Madaman to, nagasinggitan sa ibabaw. Hala, nagaling nagumbal to sa kwarto nila ni Sir Pancho. Ay, naano siya? Diday! Naano si Madam? Ay, karoy, ay amot ah. Hinali mo lang siya ng singgitan. Nagawal naman sa kwarto niya. Amo gani, batiyon pa sa grahe. Ay, amot ah, nadlok yung magsaka ya. Ay, basi kung habuyo niya kung nakarong sang gamit niya to. Ay, amot ah. Siya. Gani, nisudla naman guro ka nga yung ulo ni Mang Tudes eh. Ay, ano ayan ang rason nga naakig siya? Wai, kuman. Hala, ito na. Naglinong na. Pero nga manaog na siya. Ay, liloy, mahalin tadi. Basi makita ya tadi nga nagapanilag siya. Bago kita ginikaroon ng maigos ang bugayang kakalayo. Ay, dali, daloy. Ay, Marina, mabulig ako sa mapangita kay Maria. Salamat gid Chay Rosita. Mabot subungaw to si Soy Marina. Ipasugat ko siya sa bus terminal. Pwede bala ako makaupot sa pagsugat? Sige. Kung hindi mabudlay sa imo nung idok. Hindi lang ako magpanaog sa salakyan. Updan ko lang ang driver mo. Hindi niya kilala si Isoy. Sige nung, halong ka lang ha. Eh, Marina, may isugid ako sa imo. Ha? Ano ina, Chay Rosita? Ay, kuha na. May gusto nga makikita sa imo? Ha? Sino Chay Rosita? Akuan kilala mo. Gusto ka niyang maistorya. Ha? Kilala ko? Oo, Marina. Sugila ko, Chay Rosita. Sino siya? Ato siya sa ginaistaran ko. May ginabatyag abi. Ano pa, wala siya makaupod sa akon. Ha? Importante ang tuyo niya sa imo. Sige na bala, katuin na to siya. Sino gani siya, Chay? Ay, basta lang upod na bala sa akon. Ate, sige Basta, kilala ko siya, ha? Oo daw, kilala mo, gid. Ate, sige. Kantoan nato ng ginasiling mo kilala ko. Ay, salamat. Ay, malipay, gid siya kung madala ta ka sa iya. Sige, Chay, Unahon-anay naton siya nga kantuan. Kag-amo ang paglibot sa Bacolod sa pagpanghita kay Maria. Ate, sige, Nung idok, lakat na lang ka muna ng wanching, ha? Ate, oo, Marina. Kuna mo, malakat na kita, Chay Rosita. Ate, oo, Marina.
magsalang suspetso ko. Tigala ko mga may kaanggid sila. Kagkamag-ansang dugo ni Pancho sa bata nga to. Kali kay anak nila ni Marina. Animal ka, Idok. Animal ka. Bisan diin ka manago, pangitaon ko ikaw! Rasang dapat nga makahibalo sa natungod kay Maria. Ang kutob sa makahibalo sa matuog pagkatao ni Maria, ipapatay ko! Wala sang sinumang makahibalo nga si Maria, anak ni Pancho. Wala! Ano nang balita, Kaloy? Balita sa ano, madam? Kulang mga balita! Si Bulldog, di na. Mapas lang kuno siya sa punerarya, madam. Sa diin siya nakanto. Sa hideout, madam. Nanawag si Ungi. Nakita na si Askal? Aambot, madam, ha? Wala man magkapanugit si Bulldog. Otro man ang gago nga to. Makita ko lang siya, iupod ko siya. Mauna siya nga ilubong sa sakay Pancho. Madam? Ho, gali Kaloy. Wala ka sa balita kay Idok? Ha? Silingko, may balita ka kay Idok? Wala, madam. Base ba na ako nagapanawag si Idok sa imo? Kag ginatago mo lang sa akon, Kaloy? Madam, wala tuod. Dugay na nga wala ko sang kontak kay Dok. Kung nakatawag siya tani, ginsugiran ko na ikaw, madam, Kaloy, kilala mo ako, ha? Kontra ko ang mga butigon kag traidor. Wala ko yan nagabutig, madam, Wala tuod. Wala tuod ko yung kabalo kung di na si Idok sugod sa magalin siya sa mansyon nga upod si Maria. Nagasalig ako sa imo, ha? Hindi ako gusto maghupot sang manog sa akong grupo. Malain ako kung maakid, ha? Loyal ko ya sa imo, madam, Makasalig ka sa akon. Tandaan ko ang tinaga mo, Kaloy, ha? Maayo ako sa mga tao nga loyal sa akon. Pero sa mga traidor, wala ako sang kaluoy magpatay. Madam? Sige! Padasikan sa lakyan! Oo, madam. Nagasuspitso na siya sa akon. Malain ini. Subdivision ni ng ginsudlan naton siya, Rosita. Oo. Dire naga-istarang ginasiling ko sa imo nga kilala mo. Amo bala? Manggaranon gali. Medyo na-intriga ako sa ginasiling mo nga kilala ko, Che Rosita. Ilang blow nga gito, amo inang balay. Okay, Madulog lang kita sa atubang sang gate nga blow, Ho, Chay. Ay, salamat, ari na kita. Ay, day, pamusina, anay. Ho, Chay. Ay, kadugay man? Ara, may nag-abrir na sang gamay nga gate. May babae nga. Kilala kong... si Chay Ating. Siya ang babae nga nagbukas ang gate. Si Chay Ating ina,
Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasupon sang aton matahong kag makatalando kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria, Mestiza. Musical scoring, Elmar Payan-Bayan. Special sound effects, Jimmy Belonio. Recording engineer, Jorzal Haina. Ginsulat kit sa direksyon sa ninyo alagad, Annelie Merabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ. Sa Bacolod, Aksyon, Radyo.